enw i yw Arwen Jones a dwi'n gweithio fel Prentis, cysylltiadau creadigol yn goli sleitau. Mae'n swyddi o ddydd i ddydd yn cynnwys lot o ysgrifennu creadigol gyfer cyfryngau cymdeithasol, hefyd yn ymchwilio mwyn ceisio ffindio lle mae defnydd wedi cael ei ddefnyddio ar gyfer gwahanol stakeholders, a hefyd rydw i hefyd yn gwneud bach o ymchwil ar gyfer unrhyw pitches sydd yn dod fyny, ac hefyd yn trefnu unrhyw marchnata dy influencers. Erbyn hyn, fi wedi cael lot o bethau sydd wedi bod yn rili dda yn y gwaith, gan gynnwys fynd ar siwt sydd wedi bod yn rili llwyddiannus, a fi wedi cael cyfarfod gyda cleientau sydd wedi bod hefyd yn rili llwyddiannus, a wedi cael lot o, dyn ni wedi cael lot o gysylltiadau rili pwysig, ond fi'n meddwl y peth fwy agorau sydd wedi digwydd erbyn hyn ges i'r cyfle i eistedd mewn ar pitch cyntaf fi. Oedd yn rili annisgwyl, oedd yn funud olaf, ond wedyn wnaethon ni ennill y cleiant oedd yn rili wych. Yn y dyfodol, rydw i'n rili edrych ymlaen at gallu embellhau ar fy ngyrfa gan gael lot fwy o brofiad ar amryw o bethau, a wedyn gweld os allan ni cymryd y profiad yma yn bellach gan gael cyfle i weithio ar tîm PR ar gyfer y chwaraeon rydw i'n rili licio.